¿Es una legión, 2 legiones, 3 legiones? ¿Cuántas legiones? Aproximadamente. 3 legiones. O sea, una aproximada de a 18,000 demonios. ¿Sí? 18,000 demonios están destruyendo a este varón. Bueno, en el nombre de Jesucristo te pongo como autoridad sobre esos, todos los demonios que están en este varón. Ante el trono de Dios de Jesucristo, tú eres, yo le hablé al demonio de mayor autoridad. Ante el trono de Dios de Jesucristo, tú eres el demonio de mayor autoridad que está en él. Bueno, entonces, de todas maneras, yo te pongo como autoridad sobre todos esos 18,000 demonios que están destruyendo este varón. En el nombre de Jesucristo, Tienes el nombramiento en el nombre del Rey de Reyes y Señor de Señores. Así que en esta hora, en el nombre de Jesucristo, comienza a reparar el daño que le has hecho a este varón. Aquí y ahora. Porque la sangre de Cristo tiene poder y te atormenta. Y te quema. Te quema la sangre de Cristo. La sangre de Cristo derramada allá en la cruz del Calvario. Te está quemando. Te está quemando. Te está atormentando. Así que ordénale a tus demonios que reparen el daño que le han hecho. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Demonio José. Te estoy hablando en nombre del Rey de Reyes y Señor de Señores. En el nombre de Jesús de Nazaret. Estás ante el trono de Dios y ante Jesucristo. Te prohíbo que lastimes a este varón, o que lo tires, o que hagas un show. Dios es un Dios de orden, y tú lo sabes. Comienza a sacarlos al fondo del abismo. En el nombre de Jesús de Nazaret. Échalos al fondo del abismo. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Échalos. Date prisa, demonio. Date prisa. Porque entre más te tardes, más te atormenta el fuego consumidor de Dios. Cuando digo la sangre de Cristo tiene poder, fuego cae sobre ustedes. Fuego cae sobre ustedes. Fuego cae sobre ustedes. Fuego consumidor. Fuego consumidor. Fuego consumidor. Fuego consumidor. En el nombre de Jesús de Nazaret. A ver, José, ¿está sacando sus demonios? Endereza este varón. Endereza este varón. Endereza este varón en el nombre de Jesucristo. Confiesa la verdad ante el trono de Dios, ante Jesucristo. Has confesado que no tienes derecho legal. Así que no tienes nada que hacer en este varón, ni los demonios que están ahí contigo. Así que ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa. ¿Estás sacando todos los demonios y lanzándolos al abismo? ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Lo estás haciendo? Confiesa, José. Confiesa, demonio, confiesa. Estás ante el trono de Dios, ante Jesucristo. Jesucristo te está mirando. Todo lo que estoy haciendo, lo estoy haciendo en nombre de Jesucristo. Él está esperando, está viendo qué tal obediente eres. Porque si tú no lo haces, ya sabes a dónde te vas. ¿Qué te pasa si desobedeces una orden de Jesucristo, demonio? ¿Demonio? ¿Confiesa? ¿Qué te esperas si desobedeces una orden que se te da en nombre del Rey de Reyes y Señor de Señores? ¿Confiesa? Nada. ¿No nada? Voy a ir a la luz. ¿Cómo? Voy a ir a la luz. ¿Habla más claro? Voy a ir a la luz. En el abismo. Y sin el nombre de Jesucristo, ordeno que seas llevado a ser castigado y quemado al infierno. En el nombre de Jesucristo. Me será hecho. Será hecho. Así que, ¿te quieres ir a ser quemado y torturado al infierno? ¿Quieres, demonio, ir de ahí? ¿No? Bueno, entonces obedece. Obedece. Saca todos los demonios que tienes en este varón. Saca todos los demonios.
En el nombre de Jesucristo, échalos al abismo. Échalos al abismo. Si tú no obedeces, te vas a ir a ser quemado y torturado al infierno. Tú sabes que en el nombre de Jesucristo, palabra que sale de mi boca, se cumple. Porque Jesucristo respalda su nombre, respalda su palabra. Y estas señales seguirán a los que creen, dice mi Señor Jesucristo. Y estas señales seguirán a los que creen. En mi nombre echarán fuera demonios, dice mi Señor Jesucristo. Confieso que yo no tengo ningún poder, demonio. El que está conmigo y en mí es el que te echa fuera ahora. Es el que te ordena ahora. Así que, ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa, ¿estás sacando los demonios y echándolos al abismo? ¿Sí o no? ¿Sí? Bueno, saca esos demonios que lo tienen ahí con temblorina, en el nombre de Jesucristo, sácalos y échalos al fondo del abismo. Suelta sus piernas, suelta sus ligaduras. Suéltalo. Aquí y ahora, y echa todos esos demonios que le están haciendo daño, échalos al fondo del abismo. Aquí y ahora, porque hoy es su libertad. El reino de los cielos se ha acercado. El reino de los cielos se ha acercado. El reino de los cielos se ha acercado. Y en el reino de los cielos no puede haber un demonio. En la casa de mi Padre Celestial no existe ningún demonio. Ni siquiera pueden mirar. Porque son torturados y lanzados. A ver, demonio José, ¿a cuántos espíritus inmundos ya vas sacando? Responde. La sangre de Cristo te atormenta. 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 Yo te pregunté si tenías algún derecho legal. Yo te dije, defiéndete. Si puedes defenderte, defiéndete. Pero tú confesaste ante el trono de Dios que no tiene ningún derecho legal, porque este varón fue comprado a precio de sangre. Así que endereza este varón. Endereza este varón. Endereza este varón. Enderezalo. Enderezalo. Y tranquilízalo. Saca esos demonios que lo tienen temblando ahí. Échalos al fondo del abismo, aquí y ahora, y se queman con la sangre de Cristo. Se queman con la sangre de Cristo. Se queman con la sangre de Cristo. Son quemados con la sangre de Cristo. Son lanzados al fondo del abismo. Les prohíbo en el nombre de Jesucristo que salgan y se metan a las casas cercanas o a la gente cercana. Les prohíbo. Se van directamente al abismo. Al abismo, en el nombre poderoso de Jesucristo. ¿Qué órgano le han dañado, demonio? La vista. La vista. ¿Está el demonio de ceguera ahí? Echa ese demonio ceguera aquí y ahora al fondo del abismo. Repara esa vista. Repara esa vista aquí y ahora. Aquí y ahora. Repara esa vista y endereza este varón. Recárgalo ahí en la silla. Recárgalo. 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 Despacio, despacio. Cuidado, lo tiras. Sin tirarlo. Recárgalo en el respaldo. Recárgalo. Recárgalo. Hacia atrás, hacia atrás, hacia atrás. Más. Muy bien. A ver. Echa todo espíritu de ceguera, miopía, hipermetropía, dislexia, todo espíritu inmundo, échalo al fondo del abismo. Este varón es hijo de Dios. Este varón es hijo del Altísimo. Demonio José, ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa, ¿estás limpiando esa vista? Sí. En esta hora, con la sangre de Cristo, se quema el poder
de ese grupo de ocultistas que te enviaron? ¿Cuántos ocultistas son los que conforman ese grupo? El grupo que te envió a destruir este varón. Muchos. Pues ahora se quema su poder ese grupo de ocultistas. Nos cubrimos con la sangre de Cristo y se quema el poder de esos ocultistas. Se quema el poder de esos ocultistas. La sangre de Cristo tiene poder. Que Dios lo reprenda. Que Dios lo reprenda. Que Dios lo reprenda. Que Dios lo reprenda. La sangre de Cristo tiene poder. ¿Ya limpiaste su vista? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa. ¿Ya echaste ese espíritu de ceguera, miopía, hipermetropía que estaba afectando su vista? ¿Sí o no? ¿No? ¿Ya? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa que él ya ahorita ya puede ver bien. Sí. ¿Qué otro órgano le has dañado? La columna. La columna. Te ordeno que endereces esa columna. Demonio, ¿enrollaste en esa columna a alguien? ¿O algo? ¿No le enrollaste una serpiente? ¿No hay ninguna serpiente ahí? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, ¿me confiesa que estás diciendo la verdad? Bien. Endereza esa columna. Endereza esa columna y que esa pierna corta se alinee con la otra. Todo lo que descompusiste, ahora lo reparas. Tú lo descompusiste, tú lo reparas. Tú le robaste la salud, ahora se la devuelves. Le robaste la salud, ahora le devuelves la salud, porque la salud es suya. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo. ¿Lo estás haciendo, demonio? ¿Sí? Sigue sacando de los 18,000 demonios que estaban ahí contigo. ¿Cuántos ya sacaste? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesas que ya sacaste a mucho y lo lanzaste al fondo del abismo donde te ordené, en el nombre de Jesucristo. ¿Ya? ¿Qué espíritus son los que lo tienen así con tembladera en su cuerpo? ¿Demonio? Desarraiga esos espíritus inmundos. Fuera. Fuera en el nombre de Jesús de Nazaret. Fuera esos espíritus inmundos en el nombre de Jesús de Nazaret. Fuera en el nombre de Jesús de Nazaret. ¿No hay otro foco por aquí? No. Fuera en el nombre de Jesús de Nazaret. Échalos fuera, demonio. ¿Son tuyos? Llévatelos al abismo. Son tuyos, te pertenecen. No tienen ningún derecho legal. Así que, en el nombre de Jesús de Nazaret, saca todo. Por vómito, por suspiros, por bostezos. Sácalo. Sin lastimarlo. Demonio, saca tu demonio sin lastimar a este varón. Porque este varón es hijo de Dios. Este varón es hijo de Dios. Es hijo del Dios Altísimo, comprado a precio de sangre en la cruz, la sangre que mi Señor Jesucristo pagó allí, derramó allí en la cruz del Calvario, allí en la cruz, allá en el monte Calvario. Sálvate. ¿Qué pasa? ¿Qué dijiste? Sálvate. ¿Que yo me calme? Sí. ¿Te duele que yo diga que allá en la cruz de Calvario fuiste puesto públicamente avergonzado? Eso me molesta. ¿Cómo? Eso me molesta.
Le molesta al demonio. Y a mi Señor Jesucristo no le molestó cuando lo clavaste en la cruz. Cuando te burlaste de Él. Estás derrotado, demonio. Y todo ataque y contraataque que lances va contra ti. Se quema todo ataque y contraataque que lances contra nosotros. O con la familia de este varón o contra nuestra familia. Allá en la cruz de Calvario fuiste vencido. Cuando mi Señor Jesucristo dijo, Padre, porque ustedes fueron, pero utilizaron allí a los sumos sacerdotes, ustedes lo utilizaron, por eso Jesucristo dice, perdónalo, Señor, porque no saben lo que hacen. Porque ustedes eran los que sabían lo que estaban haciendo. Así que la sangre derramada por mi Señor Jesucristo, allá en la cruz, en el monte Calvario, te quema y te atormenta aquí y ahora. Aquí y ahora te atormenta, te quema y te atormenta. Y te ordeno que no lastimes a este varón ni lo tires de esa silla. Te lo ordeno, demonio. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Date prisa, demonio. ¿Quieres que te siga torturando con la sangre de Cristo? ¿Quieres que caiga más fuego consumidor sobre ti? ¿Quieres más fuego consumidor? Te estás ardiendo. Te estás ardiendo. Te estás ardiendo porque cada vez que digo la sangre de Cristo, cae fuego consumidor sobre ti. Así que saca esos espíritus que faltan por sacar. Y quita esos espíritus, échalos al fondo del abismo. Esos espíritus que lo tienen ahí temblando. Y le devuelves la fuerza en sus pies. Le ordena su cadera, sus rodillas y sus pies, porque este varón, para que tú no te vayas a ser torturado y quemado al infierno, cuando digas que ya terminaste de hacer todo, vamos a pedirle que camine y comprobar si cumpliste con lo que se te está ordenando, y si no cumpliste, te vas a ser quemado y torturado en el infierno. ¿De acuerdo? ¿Qué tiempo qué pensabas hacerle? ¿Hasta dónde querías llegar con este varón? Hasta la muerte. ¿Cómo? Hasta la muerte. Hasta la muerte. ¿Qué tiempo tenías tú programado para matarlo? ¿En qué tiempo pensabas tú matarlo? No teníamos un tiempo. ¿Eh? No había un tiempo fijo. ¿Hay algo que no te permite calcular el tiempo? ¿Hay algo? ¿Sí? Sí. ¿Qué es lo que no te permitió hacer tu trabajo rápido? Había una fuerza mayor. ¿Sí? ¿Y cómo se llama esa fuerza mayor? La que nos detenía. ¿Cómo? Era la que nos detenía. ¿Sí? ¿Y cómo se llama esa fuerza mayor? No lo puedo decir. ¿Por qué? ¿Te lastima? ¿Te quema si lo dices? ¿Qué te pasa si lo dices? No lo tenemos permitido. Demonio, ¿qué te pasa a ti si lo dices? No lo tenemos permitido. No lo tienes permitido. ¿Y si lo dices, qué te pasa? ¿Qué te sucede? Ni aun el nombre de Jesús de Nazaret puedes pronunciar porque eres fulminado. Eres un derrotado. No tienes nada que hacer en un hijo de Dios. No tienes nada más que hacer en un hijo de Dios. Y te voy a dar esta oportunidad si tú obedeces. Irte al abismo o regresar con quienes te enviaron, porque te enviaron contra un hijo de Dios. Te enviaron para tu mal.
Regresar con lo que te enviaron y tú sabes lo que haces con ellos. ¿Qué es lo que más te agrada? ¿Irte al abismo o regresar con los que te enviaron? ¿Al abismo? ¿Regresar con los que te enviaron? El demonio, cuando uno le ordena a un demonio que regrese con el que lo envió, ¿qué le pasa al que lo envió? ¿Qué le hacen ustedes al que lo envió? Le regresan. Alguien no pudo. O sea, todo lo que te mandaron a hacer este hombre, ¿se le regresa a ellos? Sí, se vuelve a su lugar de origen. ¿Cómo? Se vuelve a su lugar de origen. ¿Se mueren? Se vuelve a su lugar de origen. Ah, se vuelve. O sea, esto regresa al lugar de origen y los que te enviaron empiezan a padecer esto, a sufrir esto. Solo que no sirvió. Ujú. Pero a ellos, ¿qué les pasa? Confiesa la verdad. Estás ante el trono de Dios, ante Jesucristo, ¿eh? Y en el nombre de Jesucristo te ordeno que digas la verdad. Cuando alguien le manda un mal a un hijo de Dios y el hijo de Dios dice, no recibo lo que me enviaron, que regrese de donde viene, ¿qué le pasa al que le envió el mal al que lo envió? De donde viene. Un trabajo en servicio. ¿Nada más? ¿No le pasa nada al que hizo ese trabajo? Se pierde. ¿No se vengan ustedes del que los envió a pelear contra un hijo de Dios? No, por ahí. ¿Cómo? No. Porque yo tengo entendido que muchos brujos se mueren cuando envían un mal y el hijo de Dios dice, regrese, todo lo que me enviaron, regrese al que me lo envió. Pues sí, porque es un altar inferior. A ver, di la verdad. Han habido brujos que se mueren cuando envían un mal al hijo de Dios y el hijo de Dios se da cuenta y dice que regrese el mal de donde vino. Habla claro. ¿Cómo? Estudiar el caso. ¿Quién estudia el caso? Ellos. Desde un momento. Pero se han muerto brujos cuando se regresa el mal, cuando le envían un mal a un hijo de Dios y el hijo de Dios dice en el nombre de Jesucristo regresa de donde vino, de donde veniste. ¿Han muerto brujos así? No. Lo que pasa es que Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa que no le pasa nada al brujo. por eso tienen que hacer un cálculo. ¿Cómo? Tienen que hacer un cálculo. Habla claro. Tienen que hacer un cálculo excesivo. No te entiendo, demonio. Tienen que hacer un trabajo. Tienen que calcular. Ujú. Se regresa para no tener, para subir el daño. La organización trabaja en un grupo unido para no lamentar una derrota. Pero si yo digo regresa donde viniste, ¿a ti no te hacen nada? No, ¿No te castigan por no haber hecho el trabajo como te dijeron? no, porque el trabajo ya está hecho. Ujú. Bueno, ahora en el nombre de Jesucristo, quema esos trabajos que hicieron contra él. Se quema con la sangre de Cristo. Desbarata todo amarre. Desbarata todo entierro. Toda dedicación. Toda oración contraria. Desbarátalo en el nombre de Jesucristo. Desbarata tu basura demoníaca y échalo todo al fondo del abismo. Aquí y ahora. Aquí y ahora. Aquí y ahora te lo ordeno en el nombre de Jesucristo. Y estás ante el trono de Dios, ante Jesucristo, y vas a confesar. Porque ante el trono de Dios, ante Jesucristo, nadie puede mentir. Y vas a confesar la verdad. Así que desbarata todo entierro, todo amarre, toda dedicación, todo trabajo de vudú, todo trabajo de magia negra,
magia blanca, como le llamen, ¿sí? La magia católica romana, que es la magia que le llaman magia sagrada, ¿verdad? Que es la idolatría. Lo desbaratas en el nombre de Jesucristo. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Hay poder en la sangre de Jesucristo. Hay poder. Regresa todo lo que envíes, toda palabra inmunda que envíes, regresa a ti. Demonio, nosotros no recibimos nada de ti porque nosotros somos templo del Espíritu Santo. Somos templo del Espíritu Santo. Somos templo del Espíritu Santo. Demonio, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa, demonio? Me estás enojado. ¿Eh? Me estás enojado. ¿Quién está enojado? Me estás enojado. ¿Que si yo estoy enojado? Mm. No. Me estás enojando, dice. Ah, ¿yo te estoy enojando? ¿Yo te estoy enojando a ti? ¿Ah, sí? Así que te enojas. Te quemas con la sangre de Cristo. Te quemas con la sangre de Cristo. Hay poder en el nombre de Jesús de Nazaret. No soy yo. Yo no tengo ningún poder. Jesús de Nazaret es el que te está quemando ahora. El Jesús de Nazaret te está echando fuera. Jesús de Nazaret sigue haciendo el trabajo. Sigue sacando todos los demonios que estaban allí. Esos 18,000 demonios. Sigue sacándolos en el nombre de Jesucristo. Y se quema toda obra del diablo. Porque para eso vino el Hijo de Dios. Para desbaratar las obras del diablo. ¿Crees que el diablo me va a intimidar sabiendo que es mayor el que está conmigo? ¿Crees que el diablo me va a intimidar si mi Señor Jesucristo lo derrotó en la cruz allá en el Monte Calvario? La sangre de Cristo tiene poder. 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 Te quema la sangre de Cristo. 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 Fuego consumidor sobre ti. Fuego consumidor sobre ti. Fuego consumidor. Fuego consumidor. Y no lastimes a este varón. No lastimes a este varón. No lastimes a este varón. Y echa esos demonios que lo están haciendo temblar, échalos al fondo del abismo. Aquí y ahora. Aquí y ahora te quema con la sangre de Cristo. Te quema la sangre de Cristo. Te quema la sangre de Cristo. Estás derrotado, demonio. Estás encadenado. Se ha quemado tu poder. Estás derrotado. En vano es que te resistas. Nadie se puede resistir ante el Dios de los ejércitos. Nadie se puede resistir ante Jesús de Nazaret. Nadie. Nadie. Porque Él es el Rey de Reyes y Señor de Señores. Así que te puedes enojar. Puedes decirte lo que quieras. Pero no puedes hacer nada contra los hijos de Dios. Y aquí se cancela todo temblor de cuerpo. En el nombre de Jesús de Nazaret. Y se va al fondo del abismo. Y prepárate porque te vas a ir al fondo del abismo. Porque también puedo ordenar en el nombre de Jesucristo que te lleven a ser quemado y torturado al infierno. ¿Ahí quieres ir? ¿Ahí quieres ir? ¿Sabes que si desato una palabra en el nombre de mi Señor Jesucristo se cumple? ¿Lo sabes o no lo sabes? ¿Lo sabes o no lo sabes? ¿Lo sabes o no lo sabes? Confiesa. Ante el trono de Dios, de Jesucristo, confiesa. Confiesa ante el trono de Dios y ante Jesucristo, confiesa la verdad. Sabes que si yo abro mi boca en el nombre de Jesucristo y declaro que seas arrastrado a ser atormentado y quemado en el infierno, ¿se cumple? ¿Sí? ¿Y tú quieres ir ahí? ¿Quieres ir ahí? ¿Quieres ir ahí? Prepárate porque en esta hora te vas. Yo solamente cumplo con abrir mi boca en el nombre de Jesucristo.
llévate esa tembladera, saca esos espíritus, o eres tú el que le está provocando esa tembladera, o son otros demonios. Confiesa, confiesa, ante el trono de Dios y ante Jesucristo, confiesa la verdad. ¿Cómo? Habla fuerte, claro. Habla claro, demonio. Te ordeno que hables claro. Suelta esa boca. Desata esa boca y habla claro. Usa esa boca. Habla. Más claro, no te entiendo. ¿Son muchos? Te puse como autoridad en el nombre de Jesucristo. Sobre todos. ¿O no puedes? ¿No puedes? ¿No? ¿Hay otro demonio de mayor autoridad ahí contigo? ¿Sí? ¿Hay otro demonio de mayor autoridad ahí contigo? ¿No? ¿Hay demonios con menor autoridad ahí contigo? ¿Tú quieres que yo ponga como tu autoridad a un demonio de menor rango? ¿Sí? ¿Eres capaz de aceptar a irte a ser quemado y capturado en el infierno? ¿Qué otro demonio está ahí? Contigo, de autoridad. Si no de mayor autoridad contigo, así como tú, pero que tenga autoridad. ¿Qué otro demonio está ahí? Confiesa la verdad. ¿Qué otro demonio está ahí? Confiesa. Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa. ¿Qué otro demonio está ahí? ¿Qué otro demonio está ahí contigo? ¿Cómo? Habla claro. Demonio de enfermedad. ¿Sí? Demonio de enfermedad. Te ordeno que te presentes ante el trono de Dios, ante Jesucristo. Arrodíllate ante el trono de Dios, ante Jesucristo, demonio de enfermedad. Preséntate. Te encadeno la verdad, demonio de enfermedad. Y con la sangre de Cristo quemo tu poder. Demonio de enfermedad, ¿estás allí? Sí. Te ordeno en el nombre de Jesús, te pongo como autoridad sobre todos los demonios que están allí. Y te ordeno que al demonio José lo eches para que sea quemado y torturado en el infierno. Aquí y ahora. Demonio de enfermedad, échalo. Fuera, demonio José. A ser torturado y quemado por desobediente. Porque se te dio un nombramiento en nombre del Rey de Reyes y Señor de Señores y no cumpliste. Fuera, José. Fuera, demonio José. Fuera, demonio. Échalo. Demonio de enfermedad, confiesa. Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, ¿ya lo echaste? ¿Ya echaste al demonio José? ¿Ya? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, ¿me confirmas que ya echaste al demonio José para que sea torturado y quemado? ¿Ya? Muy bien. ¿Tú también quieres ir ahí? No. ¿Vas a obedecer? Bueno, saca todos los males que están en este varón. Todos los espíritus inmundos que están en este varón, échalos al fondo del abismo en el nombre de Jesucristo. Te pongo como autoridad de todos los demonios en el nombre de Jesús de Nazaret. Tú eres el que mandas ahí. Tú eres la autoridad de allí. Nadie se puede negar a obedecerte. Tú eres la autoridad. Te ha sido dado por el Dios Altísimo, por el Rey de Reyes y Señor de Señores. Así que saca todos los demonios y échalos al fondo del abismo. Y cuando termines, me avisas. Échalos. Comienza a sacarlos. Comienza a sacarlos. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Porque este varón lo tienes que dejar libre y limpio ahora. Por el poderoso nombre de Jesús de Nazaret. Por el poderoso nombre de Jesús de Nazaret. Por el nombre que está sobre todo nombre. Porque escrito está que
ante Jesús de Nazaret se dobla toda rodilla y toda lengua confiesa que Jesucristo es el Señor. A ver, demonio de enfermedad, ya eres la autoridad allí. Sigue sacando los demonios que falta que salgan. Échalos al fondo del abismo en el nombre de Jesucristo. Échalos. Aquí y ahora, en el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. ¿Lo estás haciendo? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa que estás sacando todos los demonios que están ahí contigo. ¿Sí? Repara sus tendones, sus huesos, sus dedos, esos 206 huesos que conforman su sistema óseo, repáralos. Su mente, su vista, sus oídos, órgano por órgano. Saca todos esos espíritus inmundos que están haciendo daño. Hazlo. Y ese espíritu que le causa tembladera, échalo al fondo del abismo aquí y ahora. Aquí y ahora, porque si no los echas, en este momento te comienza a quemar la sangre de Cristo. Te comienza a quemar la sangre de Cristo. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo te quema, demonio de enfermedad. La sangre de Cristo te quema, demonio de enfermedad. La sangre de Cristo te quema. Echa ese demonio de temblorina, ese demonio que le está causando temblorina. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Échalos. Aquí y ahora. En el nombre de Jesucristo. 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 La sangre de Cristo tiene poder. En el nombre de Jesucristo. Echa esos demonios. Échalos todos. Todos. En el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesús de Nazaret. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Levante las manos de este varón. Que levante las manos de este varón. En el nombre de Jesucristo. La sangre de Cristo tiene poder. Demonio de enfermedad. Ya ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa, ¿ya sacaste todos los demonios que estaban en este varón? ¿Ya? Suéltale las cuerdas bucales para que hable bien. Suéltale las cuerdas bucales para que hable bien. En el nombre de Jesucristo. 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 En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo, se desata esa lengua. Se desatan esas cuerdas bucales. Fuera. Todo amarre. Todo estorbo. Sale y se va al fondo del abismo. Todo efecto demoníaco. Toda basura demoníaca se va al fondo del abismo. La sangre de Cristo tiene poder. Demonio de enfermedad. ¿Te falta por sacar muchos demonios todavía? ¿Sí? Ante el trono de Dios, ante Jesucristo, confiesa. ¿Todavía hay muchos demonios ahí contigo? ¿Sí? Échalos. Échalos aquí y ahora, en el nombre de Jesucristo. Échalos. Échalos. En el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesucristo. La sangre de Cristo tiene poder. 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 Échalos al fondo del abismo. ¿Son tuyos? Llévatelos. Llévatelos a tu reino porque son tuyos. Eres un siervo del Dios Altísimo. Si él pecó, nuestro Señor Jesucristo, nuestro Padre Celestial, ya lo perdonó. Ya borró sus pecados. Así que ya no tiene ningún derecho legal de estar allí. El demonio José confesó que no tenía ningún derecho legal ya. Así que nada tienen que hacer allí. Y si te vas al abismo, gloria a Dios. Pero si desobedeces, te vas al infierno a ser torturado y quemado. Así que obedece. A ver, calma esos brazos. Quita esa temblorina de esos brazos aquí y ahora. Ya no tiembla más. Ya no tiemblan más. En el nombre de Jesucristo, ya no tiembla más. En el nombre de Jesucristo, ya no tiembla más. Sigue sacando esos demonios. Sigue sacando esos demonios que están ahí. ¿Lo estás haciendo? ¿Lo estás haciendo? ¿Demonio de enfermedad?
No, ni una temblor, no tiembla más. No tiembla más. Demonios que están causando temblorina en sus brazos, en su cuerpo, se van al fondo del abismo en el nombre de Jesucristo. Les cuento 3. Se van. Y si no quieren, se van a ir al infierno a ser torturados y quemados. Les cuento 1, en el nombre de Jesucristo. 2, en el nombre de Jesucristo. 3, fuera. Al fondo del abismo. Al fondo del abismo, demonios que están causando temblorina ahí. En el nombre de Jesús de Nazaret. A ver, demonio de enfermedad. ¿Estás preparado para irte? ¿Estás preparado para irte? ¿O tú vas a argumentar que tienes algún derecho legal? ¿No? Te vas con todos tus demonios. ¿Te quieres ir al abismo o a ser quemado y torturado al infierno? ¿Cómo te quieres ir? ¿Al abismo? ¿Cómo? ¿Que yo te deje? ¿Y por qué te tengo que dejar? Si Él es templo del Espíritu Santo. Jesucristo ya lo perdonó. Él ya pidió perdón. Así que te vas con todos tus espíritus inmundos a ser torturado y quemado al infierno. Prepárate. Prepárate. En el nombre de Jesucristo. No en otro nombre. En el nombre de Jesucristo. Y todo espíritu de venganza lo quemamos con la sangre de Cristo. Todo ataque y contraataque lo quemamos con la sangre de Cristo. ¿Estás preparado para irte a ser torturado y quemado al infierno? ¿Estás preparado? ¿Con todos tus demonios que están ahí? ¿Ya? Recoge todo. Recoge toda tu basura demoníaca. Nadie puede desobedecer una orden que se da en nombre de Jesucristo. Tú lo sabes muy bien. Te doy una oportunidad. Que sigas sacando todos los demonios al abismo y te vas al abismo. Sí. Al abismo. Pero saca todos los demonios que están ahí todavía. Sácalos. En el nombre de Jesucristo. Échalos. Date prisa. No tengo tu tiempo, demonio. No tengo tu tiempo. Así que, échalos. Aquí y ahora. En el nombre de Jesucristo. Échalos. Sácalos. Son tuyos. Sácalos. Tú eres la autoridad allí sobre ellos. Échalos al fondo del abismo. Al fondo del abismo. En el nombre poderoso de Jesús. ¿Ya estás terminando de echarlos? ¿Ya estás terminando? ¿O ya terminaste de sacar a todos los demonios que están ahí contigo? ¿Ya terminaste? ¿Por qué no has sacado los demás? ¿Por qué no lo has sacado? ¿Por qué no has sacado los demás? ¿Cómo? Habla claro. Habla claro, que hable claro. Desata esa lengua. En el nombre de Jesucristo, esa lengua se desata. En el nombre de Jesucristo, esa lengua se desata y habla claro. Habla claro, espíritu de tartamudez, te vas al fondo del abismo. En el nombre poderoso de Jesucristo. En el nombre poderoso de Jesucristo. En el nombre poderoso de Jesucristo. Habla claro. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo te quema. Te voy a estar torturando hasta que hables claro. Hasta que ese varón hable claro. ¿De acuerdo? Va a estar cayendo fuego consumidor sobre tú. Te va a estar quemando, te va a estar chamuscando hasta que este varón hable claro. La sangre de Cristo te quema. La sangre de Jesucristo te quema. La sangre derramada en la cruz del Calvario te quema, demonio. La sangre de Cristo derramada en la cruz del Calvario te quema. Te quema, te tortura, te quema. Ya no tienes fuerza, estás derrotado, ya no puedes más. Ya no puedes más. Es en vano que te opongas. Es en vano que te opongas. Así que sigue echando fuera tus demonios. Sigue echándolos fuera.
Échalos al fondo del abismo. Al fondo del abismo. Sin retorno. Sin retorno. Sin retorno. Sin retorno. Sin retorno. Sin retorno. No regresen jamás. No regresen jamás. Este varón es hijo de Dios. Este varón es hijo de Dios. Este varón es templo del Espíritu Santo. Este varón es templo del Espíritu Santo. ¿Te paras? Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Santo, santo es el poder. Es el Señor. Santo, santo es Jesucristo. Santo, santo es Jesucristo. Levanta tus manos. Demonio de enfermedad. Te vas con todos tus demonios cuando cuente 3. Te vas con todos tus demonios cuando cuente 3. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Te cuento 1. En el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesucristo. Padre Celestial, en el nombre de mi Señor Jesucristo, te envío a este demonio de enfermedad y todos sus demonios para que tú determines dónde echarlos, al abismo o que se vayan a ser torturados, quemados y lacerados al infierno. Hágase tu voluntad, Padre Santo, y tú lo reprendes. Cuento 2, en el nombre de Jesucristo. Cuento 3. Fuera. Fuera. En el nombre poderoso de Jesús. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Donde está el Espíritu de Dios hay libertad. Donde está el Espíritu de Dios hay libertad. Levanta tus manos y di gracias, Cristo, porque tú ya me liberaste. Habla. Gracias, Jesucristo. Di. Gracias, Jesucristo. Habla. Habla. Gracias. Levanta tus manos y di gracias, Jesucristo. Habla. Gracias, Jesucristo. ¿No puedes? ¿No puedes decir Jesucristo? Muy bien. Espíritu inmundo, ahora te vas a ser quemado y torturado al infierno, por cuanto has desobedecido una orden en nombre que se te ha dado en nombre de Jesucristo. Todos los espíritus inmundos se van a ser castigados, se van en desobediencia en el nombre de Jesucristo. Y cuento 1, en el nombre de Jesucristo. Cuento 2, en el nombre de Jesucristo. Cuento 3, fuera, a ser quemados y torturados. Quemados y torturados en el nombre de Jesús de Nazaret. Quemados y torturados en el nombre de Jesús de Nazaret. Quemados y torturados en el nombre de Jesús de Nazaret. Quemados y torturados en el nombre de Jesús de Nazaret. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Eres libre, varón. Eres libre. Donde está el Espíritu de Dios hay libertad. Sello esta palabra con la sangre de Cristo. Sello esta palabra con la sangre de Cristo. Sello esta palabra con la sangre de Cristo. Mueve tus pies. Mueve tus pies. Mueve tus pies. La sangre de Cristo tiene poder. Levanta tus pies en el nombre de Jesús de Nazaret. Levanta tus pies, levanta tus brazos. Alábale porque Él vive. Alábale porque Él vive. Alábale porque Él vive. Brinca si puedes. Gracias, Cristo, porque yo soy libre. Di. Gracias, Cristo, porque yo soy libre. Di. Habla, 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 habla. La sangre de Cristo. Gracias, Cristo, porque soy libre. Inténtalo. Hazlo. Pelea la batalla. Di, gracias, Cristo, porque me hiciste libre. A ver, habla. Habla. Camina. Camina. Mueve tus brazos para acá y para allá. Tus piernas. ¿Sí? Camina. La sangre de Cristo tiene poder. Ustedes que saben cómo estaba, ¿cómo ven? ¿No hacía eso? No. Es libre. Es libre en el nombre de Jesús de Nazaret. Es libre en el nombre de Jesús de Nazaret. Soy libre, di. Cristo, yo soy libre. Cristo, yo soy libre. Cristo, yo soy libre. Cristo, yo soy libre. Alza tus piernas hasta arriba. Es así, así agáchate, así asas. Aleluya, así agáchate. Aleluya, agáchate, aleluya, aleluya. Apláudale. Brinca, haz todo, eres libre. Ahora créelo nada más, créelo. Eso mero. Ahí está el poder de Dios. Este es el poder de Dios. Gracias, Cristo,
porque a través del ministerio de liberación, la sangre de Cristo, tú has hecho grandes maravillas. Bendigo a mis hermanos de las diferentes naciones que son miembros activos de este glorioso ministerio. Haz todo lo que puedas. El poder ya está. El poder de Dios ya está en ti. Ahora úsalo. Usa el poder de Dios que ya se mueve en ti. Hay libertad. Donde está el Espíritu de Dios hay libertad. Abre tus dedos, tus manos, abre tus dedos y ciérralos. Ábrelos y ciérralos. Ábrelos y ciérralos. Ábrelos y ciérralos en el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. El poder de Dios ya está en ti. Ahora usa ese poder. Usa ese poder. No tengas temor. El enemigo a mucha gente la tiene atada con miedo. ¿Sí? Allá con el virus, la gente no murió por el virus, murió de miedo. La mató el enemigo con miedo. Así, abre tus dedos, comienza a abrir tus dedos, así, con fe. Ahora usa tu fe. Ya tienes todo, ahora usa tu fe y haz lo que tienes que hacer. Con confianza. Usa tu fe, usa tu fe. Abre tus manos, comienza a abrir tus manos, comienza a abrir tus dedos, aleluya. Abre tus manos, ciérralos y ábrelos, así rápido, así, dale. Y tus dedos y tus manos, así. Así nuestro Señor Jesucristo fue crucificado por ti. Así, colgado en un madero, con los brazos abiertos, clavado, así por ti. Por amor a ti. Y aquí está la conquista que nuestro Señor Jesucristo hizo allá en la cruz de Calvario. Sí, abre tus dedos. Y cuando te quiera mover el brazo así temblar, di, la sangre de Cristo tiene poder. Sí, la sangre de Cristo tiene poder. Y no permita que el enemigo te engañe y te siga sacudiendo tu brazo, ¿eh? ¿Sí? ¿Me escuchas? Sí, bueno, muy bien. Ahora sí, abre tus brazos. Y también las manos, y al mismo tiempo tus dedos. Mantén así tus brazos. Mantén tus brazos abiertos, así. Manténlos, ahora cierra tus brazos, tus dedos, así. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Cristo, gracias, Cristo, porque fuiste crucificado. Así como estoy con los brazos abiertos, tú fuiste crucificado por mí y ahora soy libre. Soy libre. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Si quieres hacer más movimiento, haz. Eres libre. Eres libre. Eres libre. Eres libre. Eres libre. Ese cerebro a ver, ¿ya te cansaste? ¿Te cansaste? ¿Te cansaste ya? Sí, bueno. Porque si quieres, sigue caminando, sigue haciendo. ¿Sí? Amén. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Ya ustedes, ya ahorita vieron, a ver cómo estaba antes. Yo llegué, yo no sé del hermano. Sí, el pastor Elías, que Dios lo tiene ya en su gloria. Pues estuve allá en la iglesia de la Hermosa, ahí con la hermana, ¿sí? Con la hermana. Y hoy he pasado 2 veces, pero no he tenido tiempo de entrar a Pochutla. Paso en carretera y no he podido. Pero hoy Dios me puso en mi corazón que yo entrara a Pochutla. Y hoy tenía yo un plan diferente. Íbamos a otra parte con la pastora. Íbamos a otra parte. ¿Sí? Pero el Señor me detuvo. Y llegando a la casa de ella, en vez de irnos, nos quedamos. Y mire. Sí, es que estamos siempre esperando, ¿no? Estos son los planes de Dios. Ya es libre. Ahora ustedes van a entrar. ¿Ustedes tienen internet? ¿En el celular? Sí. Bueno, hay un internet muy barato, como de 200 pesos mensuales, ¿eh? Y alcanza, es para la casa, sirve para toda la familia. Sí. Investigue. Aquí hay, en Pochutla, para que entren todos los días, de lunes a viernes. Nada más hoy no estamos transmitiendo, pero saca una tarjetita. Sí, a partir del lunes, si Dios nos permite. Cualquiera que esté enfermo, díganle, entra a este canal, o al canal de YouTube, o bien al Facebook. Ahí está, el Ministerio de Liberación de la Sangre de Cristo. Aquí está, miren. ¿Sí? Aquí dice que transmitimos acá. ¿Sí? Aquí está, miren. De lunes a viernes, Ministerio de la Sangre de Cristo, en YouTube. En Facebook me encuentran como Alejo Escamilla Palacios. Y sí, ahí está. Sí, ahí está. Y también en nuestra página, Radio La Sangre de Cristo. Yo soy pastor, así humildemente, yo soy pastor
del Ministerio Internacional de Liberación, Sanidades y Milagros, la sangre de Cristo. Por eso la ministré liberación. Sí, hermano, muchas gracias. Soy ministro de liberación. Sí. Allí en mi canal va a ver cómo los que no ven comienzan a ver, los que no caminan comienzan a caminar. Hay miles de videos hay allí, ¿sí? De principio de mi ministerio. Cuando yo pasé por Chutla tenía yo como unos 4 meses de haberme convertido a Cristo. Ya había yo sido bautizado en el Espíritu Santo por Jesucristo. Sí, ya había sido bautizado, sí, por el Espíritu Santo. Entonces, ya donde yo iba pasando, pues los enfermos sanaban, me ponía a platicar y los enfermos sanaban. Así que cuando conozcan un enfermo, díganle que se pongan a ver la palabra y en el momento que estén viendo lo que estamos predicando, van a ser sanados. Mi hermano, también mi nuera, ¿Sí? ha tenido problemas de la vesícula y le dijeron que sí tiene piedra en la vesícula, pero hace rato se puso mal ella, le dio como vómito, náusea, le vimos al doctor, le pusieron 12 inyecciones, pero pues no se ha operado, ella es así, No. quisiera que usted orara. Que no permita que el diablo la despedace. Sí, hermano. No. Por eso tenemos a Jesucristo, que es el sanador. ¿Sí? Ahora dígame, este varón ya está, bueno, sabía, ya no se podía parar, ya no podía, estaba imposibilitado, ya ¿Qué le podría decir de lo que le pasa? Ahorita, ¿qué cambios vio usted en este momento que fue liberado? Pues yo creo que porque ¿Qué es lo que no podía hacer que ya pudo hacer ahorita? ¿Brincaba así? ¿Corría? no, No. muy tenso. Se paraba rápido, como ahora se para, mire, un jovencito de 15 años, parece. Sí, ya mero me alcanza, yo tengo 16 años. Ya ve, ya corre. Ahora váyase brincando de acá para allá. Que se enderece, que se enderece. Sí, enderécese ahora. Enderezate en el nombre A ver, sí. ¿Sabes qué? Salta. Muy bien. ¿No tiene unos tenis, unos zapatos que le amarren ahí, que se los pongan? ¿Sí? Sí, siéntase aquí rapidito, así. Unos tenis, unos zapatos, ¿sabes? Pero bien amarrados, ¿sí? Amén. Vamos a, sí, porque su columna está, ahí tiene una escoliosis. Rapidito, hermano, sí. Sí, vamos. Ahorita seguimos. Levante usted los pies. Vamos a levantar los pies. Y quiero que se paren enfrente. Que salgan todos los que están en casa. Tanto arriba como abajo, miren. Arriba como abajo. A ver, quiero que vean. ¿Cuál pierna está más larga? Ustedes me van a decir, niñas. A ver, ustedes, vengan, acerquen. No hay víboras aquí que les muerdan. Aquí está el Espíritu Santo. El pie está... Todos están de acuerdo que el pie sí está más salida, ¿sí? Tanto arriba como abajo está igual, ¿eh? Porque también podemos hacer así o así, ¿no? No. Aquí no hay trucos, no, con Jesucristo es la verdad. Entonces, esta pierna está más corta. Entonces, ¿qué vamos a decir? A ver, bájelo con mucho cuidadito, de aquí para acá no mueva, ¿eh? No mueva, así, bájelo con cuidadito. Y vamos a hacer esto. No solamente bajo la sombra de Pedro sanaban los enfermos, ¿eh? No solamente. Muchos creen que nada más, ¿no? No. Cierra usted sus ojos, ¿eh? Padre Celestial, en el nombre de mi Señor Jesucristo te pido que cuando le pase mi sombra a este varón, le muestres cuánto lo amas, Padre Santo. Gracias, Papá Dios. Gracias, Padre Santo. Gracias porque siempre me escuchas. El milagro está hecho. Levanta. Ahora van a ver. ¿Qué? Tanto arriba, ¿qué tal? Igual, A ver, ¿están iguales? ¿Ya quedó igual? Parejas, sí, ¿verdad? Sí, ¿Qué más? ¿Sí? Son parejas, la pierna ya creció. Cuando hay una pierna un poquito más corta, se forma una escoliosis. Y entonces empieza a lastimarse las vértebras y empieza a doler la columna, la cadera. ¿Sí? Y si toca el nervio ciático, ya no camina. Ya se ve más. El Parkinson desapareció. Desapareció el nombre. Aleluya, porque temblaba. Aleluya, bueno, eso es para la gloria y la honra de nuestro Padre Celestial y nuestro Señor Jesucristo. Somos el Ministerio Internacional de Liberación, Sanidades y Milagros, la sangre de Cristo.